kayo nakatutok 8104.7 FM Radyo Sagada, Mantutyaan, Manragsakan. Ay insalidumay. May sa naimbagmanan, ngal daw iti amin nga kapamilya, katribo, ken karadyo sagada, nga nakatutok ita nga oras. Iti daytoy programa, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Sagada on the Air. Wano MDRRMO Sagada on the Air. Kat saan kasin simbay ay ang kayo makadua para sa naay programa. Para iti topiko tayo itangal daw, katintay nga rod na ipadamag iti nakalpalabas nga aldaw, daytoy panagbutos ti pagilian tayo nga Pilipinas sa kaspabor iti maysa historiko resolusyon. Anya daytoy kati panang-endorso iti ukom ti International Court of Justice, wano daytoy ICJ, ka na maawagan matla nga World Court. Anang ibaga, dagiti pagilian, iti sa nga lubungan, katadaan iti legal nga obligasyon. May saan naputput nga akam, iti sidong tilintag nga lapdan, ti panagpudot ti planeta. Nakunagarod ti Pangulo nga Marcos Jr., may saan nalawa nga kinaawan, ti hustisya, tayo ang babasit nga nasyon, saan nga mangrugrugit iti lubong, ti umuna ang makapadpadas iti dalapos ti bagyo, ken nakaro nga tikag. Sigun kadagiti eksperto na patagday tuy abutos gaputa iti lasod tinabayag a panawen, dagiti agreemento may naik iti klima akas iti Paris Agreement. Katkas lalaeng nga gentleman's agreement wenno voluntaryo. Ngem iti panag-ukom daytoy ICJ. No saan mo nga inistimar iti polusyon mo, lumablab singka iti lintag internasyonal, kata mabalinda ka apasungbaten wenno pagbayaden iti danyos dagiti apektado nga komunidad. Sa madaling sabi, saanen daytoy nga pakiusap, maysan nga linteg. Kanayon tayo nga mangmangagan iti damag daytoy 1.5 degrees Celsius nga limitasyon. Anya ba ti kayat asawen daytoy para iti maysa nga mangalap ken maysa a mannalon. Sigun pa ilang kadagiti eksperto ti 1.5 degrees Celsius kat limitasyon iti panagbara ti temperatura iti lubong. Basar iti panawen, sakbay nga limtaw dagiti higante nga pabrika. No sumobra tayo ditoy dagiti bagyo wenno nepnep ket kumarkaro. Ti El Nino ket mas bumayag ken umadu dagiti peste kadagiti mulmula. Tinarami ti ICJ iti hatolda iti Hulyo 2025, intalida ti kayat asawen ti panagaluwat ti maysa nga estado iti daytoy a numero. No ti maysa pagilian ket agtultuloy ang mangitaktakder iti narurugit nga coal power plants ken mangputputed kadagiti kayo. Saan da nga sursuruten ti responsibilidad da nga pagtalinaeden ti lubong nga da iti babati 1.5 degrees Celsius. At da ito'y baro nga word, da ito'y maibagabaga matlaeng kadagiti damag no may paggap iti da ito'y climate change kat carbon sinks. Anya ba da ito'y carbon sinks? Sigun kadagiti siyentista, ti carbon sinks kat dagiti natural nga espongha wenno taga-igup. Siyanan mang sulsultup, isnan rugit, sinan angin. Dagitoy kat dagiti kabakiran, dagiti mangroves, wenno bakawan. Ken dagiti nababasa nga daga, wenno wetlands. Kuna ti korte, no ti maysa a gobyerno ket nang palubos kadagiti korporasyon, amang kalbo iti bantay. Wenno mangdadael kadagiti bakawan tapno aramiden nga subdivision wenno kasino, masapol asung batan dadaytoy iti sidong tilinteg gaputa daddadaelen da nga rod ti aglawlaw. Ti kabakiran ket saan laeng asanikwa ti komunidad no di biag ti lubong. Sigun pa kadagiti eksperto dagiti
Dagiti makunkuna nga katutubo wenno datayo nga indigenous peoples, IPs. Ket enem nga porsyento laeng ti populasyon tayo iti sangalubungan. Ngem ti dagaan nagtaudan tayo ket 80% a pakabirukan ti natural a kinabaknang ken kabakiran iti lubong. Isu dati maawagan nga agpayso. Wenno datayo dagiti maawagan nga agpayso nga bantay gubat. Tiya biag dagiti katutubo ket nakatali iti daga kadagiti karkarayan ken kadagiti banbantay. Ita dagiti makunkuna nga herbs, dagiti halamang gamot ket mapupukaw gapu iti sobra nga pudo ti panawen wenno pa nakadadael gapu iti sumsumrek a proyekto. Dagiti tradisyonal a pagay tayo, dati nga an-aniyan tayo iti usto nga panawen, ket na distorbo ken madadadael gapu iti saan a maaawatan nga klima. Kas iti napigsa a tudo, abigbigla. Ken ti panagreggaay, dagiti daga. Wenno dagiti kumanawan, ken kumanigid nga rock slides ken landslides. No dadadaelan dagiti higante nga proyekto akas kadagiti dadakkel nga dam ken quarry dagiti kabakiran tayo ket saan tayo laeng a mapukawan iti pagyanan no di mapukaw tayo pay ti kinasiasino tayo ken ti kultura tayo. Isu nga kasano asumrek daytoy baro nga resolusyon ti United Nations tapno tulungan da tayo nga indigenous peoples. Katag subsublito yung nga iti daytoy programa MDRRMO Sagada on the Air. Iti hatol nga rod daytoy ICJ nalawag anay baga at panang salaknib iti klima ken panang salaknib iti karbangan tao ket maysa. Kaya't nasawen dagiti indigenous peoples ang mangitepdependar iti nagtaudan a daga ket saan laeng a panagprotestar no di panagtulnog iti pangsangalubungan a responsibilidad at taripatuen ti carbon sinks. No dagiti katutubo wenno na insigudan nga umili ket nabutbuteng sinagi ti ranggas wenno pinaikat dagiti korporasyon wenno estado tinasao nga estado wenno pagilian ket mabalin a maireklamo iti United Nations wenno UN. Gapu iti panaglabsing da iti obligasyon a protektaran dagiti mangsalsalaknib iti aglawlaw. Ita, anya ti sumaruno nga addang. Sigun iti resolusyon ti UN iti napalabas a bulan ti Mayo 2026 no sumangpet ti taon 2027 ken 2028 may sayang ka ti opisyal a panagreport na. Wenno ti panagreport ti UN Secretary General no sumursurot metlaeng dagiti pagilian. Ket kasano garud nga mausar ti maysa nga ordinaryo nga organisasyon wenno maysa nga mannalon, maysa a barangay daytoy nga impormasyon. Sigun iti UN, masapul nga ipakaammo tayo kadagiti kapitan tayo iti barangay kan kadagiti lokal nga opisyales nga adda ti rebengenda amang madi kadagiti proyekto ang makadadael iti watersheds tayo. Kaputa pa ng labsing nga rod daytoy iti pangsangalubungan at direksyon. No adda ti sumrek nga illegal a panagpukan iti kayo wenno illegal logging wenno minas iti lugar tayo dagiti legal nga petisyon iti korte kas iti writ of kalikasan. Dito'y Pilipinas, ket mabalin a kabilang iti code manipod iti UN resolution ken ICJ ruling kas pamaneknek at aglawlaw. Wenno ti ayan tayo, wenno ilit tayo ket adda ti proteksyon manipod iti kangatuan a korte. Korte iti sangalubungan. Isu nga maysa daytoy nga katulungan tayo metlaak. Datayo nga pada nga IPs ken dagiti kabataan. Ti tradisyonal a kaamuan tayo iti panagtaripato wenno panang aywan isnan naliwus tako ket saan baken laeng kadaanan no di sumbat isnan maysa ay krisis ay mapadpadasan nan lubong idwani. Eggem tako nan panangbigbig ti United Nations. Isu nga masapol ay maeusata ko ladta ay mangiyabante isnan karbengan tako. Isnan daga ya isnan menlawlaw tako.
Isu nga daytoy a resolusyon ti UN ket saan laeng a pidaso ti papel nga adda ijay Amerika wenno Europa. Maysa daytoy a sibibiyag nga armas. Tay natungo ay kaasit ako ay babasit ay pagilyan ay mang ikarkaro sin epekto nan aramid nan dadakkel ay nanasyon. Datakupay ay Pilipinas ay wada sin ring of fire. Wada kasa ay ginginud, napipigsa ay nup-nup, El Nino, La Nina, Didigra, ken kalamidad, ako makatmas asong sungbatan dagiti nagbabaknang nga pagilyan. Di pa nagduras ket saan dapat amang dadael iti natural a rekurso. Gaputa ti agpayso nga development ket panang taripato iti kinabaknang maipatawid iti sumaruno nga henerasyon. Isnan na pananggupgup ko isnan enta ko kinwa-kinwani inlatag ti United Nations ken ti World Court ti sangalubungan nga blueprint ngem addan kadagiti ima dagiti pagilyan no kasano nga yaramid met lang daytoy. Kanagkendat ako ay Pilipinas wada ut gadan kendat ako nan semento. Tapno iti kasta apo ket lapdan tayo dagiti nasken alapdan. At dati IPRA tayo. Dahito Indigenous Peoples Rights Act tapno sa lakniban. Dagiti pada tayo nga katutubo. Sa lakniban tako, na naay kabakiran tako. Tiya Climate Change Act tapno dahito'y kata may patpatungpal. May patpatungpal, tiya local accountability. Dagiti kasapulan, kas legal akalasag para kadagiti komunidad tayo. Taya sinunan teken ay kakaasi, datako metlaeng. Daytoy a 2026 resolution ti United Nations General Assembly wenno UNGA timangted itingipen kadagiti lokal paglintegan tayo iti sangalubungan nga estado. Kata siyak manengor ni Simbay para iti daytoy ababa nga MDRRM Sagada on the air. Tiya panang taripato apo iti aglawlaw ket panang salaknib iti masakbayan. Saan lang atap no maliklikan dagiti nakakaro nga panagbalbaliw iti klima magituntunda iti napalalo nga kalamidad ken didigra. No di para metlaeng daytoy iti sumarsaruno nga kapututan. Pati dagiti adda si bibiyag iti madama. Para iti may kadwa apo nga paset daytoy nga programa ti MDRRMO Sagada on the air para kadagiti dadu mapay nga impormasyon ken announcements. Itakat manarimaan ti panangipaay dagiti kameng ti MDRRMO Sagada dagiti serves. Kuno dagiti makuna nga Sagada Emergency Response volunteers ken ti lokal a gobyerno. Iti munisipyo, iti first aid, basic life support, kan panang isalakan iti biyag nga training. Para kadagiti guides, manipod iti SETGO, wenno ti Sagada Environmental Tour Guides Organization. Manarimaan apo, nga maisaysayang kat, ijay kanipaw, wenno kanipawan. Narugi dayto iti kalman kan agturpos into na bigata Hunyo 4. Ipakamuta yun to, dadu mapay a detalye. May naikiti daytoy panagsanay, iti sumarsaruno nga aldaw. Iti dadu mapay apo nga impormasyon, kat napartak apo ti panagresponde, iti maysa nga vehicular accident, daytoy lokal a kapulisan tayo. Uno dagiti kamang ti Sagada Municipal Police Station. Kadwa, dagiti naka-duty apo nga physician, manipod iti Municipal Health Office. Dagiti representatibo, manipod pailaang iti Municipal Disaster Risk Reduction and Management, kana serves iti daytoy nga road na report nga maysa nga vehicular accident
Ana pasamak ijay sitio Lallalay, dito'y paylaeng barangay iti Patay. Iti initial apo nga investigasyon ti ti maysa nga public utility jeepney wano daytoy PUJ nga nang ilulugan is sinpuya upat ay lokal ya usang ay turista ay ganganaet wano ag total iti 15 nga pasahero kat naawanan iti kontrol kan aksidente apo nga bimangga iti maysa nga kayo. Ti resulta apo kat duwa nga individual ti nadangran wano nakagunod iti injuries. Tagos met apo nga inatendaran daytoy dagiti medical personnel on site. Na naibiyahe via iti ambulansya daytoy LGU papan ijay St. Theodore's Hospital para iti husto nga panakataming na. Nain pa iti daytoy nga rod napasamak nga vehicular accident dagitoy nga rod kamang iti Sagada MTS ket nang asistar iti driver ken iti lugan nga rod nga nakagunod iti dadael gapo iti daytoy panakaibanggana. Dagiti police personnel ket timulong nga mangguyod iti nasao nga jeep manipod iti obstruction ken tapno iti kasta ket maklear ti nasao nga lugar. Tapno maisigurado ti safety, ti dadumapay nga motorista ken lumablabas. Iti dadumapay apo nga aktibidad ken impormasyon iti daytoy paylaeng nga munisipyo tayo iti Sagada ka daytoy nga ron na isayangkat nga physical fitness test kadagiti met kameng iti Bureau of Fire Protection na Mountain Province. Of course, nakairamanan daytoy Bureau of Fire Protection na Sagada. Iti sidong daytoy nga roda panagidaulo ni Acting Provincial Fire Marshal ani Sir Sayapen. Daytoy kata inisyatibo metlaeng manipod kadagiti kameng iti BFP kana commitment tapno iti kasta kata mamentenar ti pisikal a kinasagana da may naig iti panagitan dudo iti responsibilidad da iti aglawlaw ken panagserbisyo iti komunidad. Nain pa ditoy apo ket nangisayang katda malaksig iti daytoy inbaga tayo nga physical fitness activity kata nangyaramid metlang dagitoy dakameng iti BFP iti clean up drive kas may sang public service metlaeng. Iti kasta maisigurado nalinis apo dagiti kalkalsada tayo kunti naliwes sa tako. Daytoy sigun iti BFP kata may samot lang nga klase ti disiplina kan teamwork kasta pay nga panangipakita iti concern iti environment. Uray no simple daytoy nga aksyon nga isukapay nga makatulong iti aglawlaw tayo kan panang mangpreserba iti environment. Nain pay apo dagiti paspasamak iti daytoy nga munisipyo kang runana kadagiti opisina daytoy kalkalpas nga second quarter social pension payout nabaligi nga insayang katmet daytoy Department of Social Welfare and Development daytoy MSWD o DSWD. Ti pondo na i-download iti nga ro the LGU no local government unit baban iti palang opisina ti municipal treasury ket nangipay nga rod iti cash payout kadagiti lolos ken lolas tayo. Dagiti senior citizens nga beneficiaries ti social pension program. Daytoy nga smooth wenno panang i-distribute iti daytoy nga financial assistance is na naayda ay elders tako ket saan apo nga nagbalin nga posible kunakmanen no saan nga nagkadwa dagitoy da staff manipud iti treasury office iti MSWDO iti
SWAD, dati naga po iti SWAD, Mountain Province, kan dagitoy da of course uniform personnel iti paylaeng munisipyo tayo. No, iti kastamot lang awan ti maibat-bati nga benepisyaryo daytoy nga timpuyog kat nangisayang kat iti house to house distribution para kadagiti senior citizen saan apo nga makabaen a personal nga umatendar iti payout iti venue gapo iti madi akasasaad ti kondisyon da iti salunat. Iti dadto mapay apo nga announcement daytoy National Irrigation Administration wenno NIA Mountain Province ket addan apo tinestablisar nga satellite office na dito yung munisipyo tayo nga Sagada anaka sagana nga mangserbi kadagiti kakailian. Wenno daytoy maawagan nga municipal based site daytoy NIA Montañosa. Para iti pakasaknan nga road, may papan iti niya, kat adan ngayon mas asidegda, iti munisipyo tayo, mabalin tayo nga apan bisitaan ni Ma'am Erlinda Chaloy, ti Irrigators Development Officer, ijay third floor, ti munisipyo tayo, dito Sagada. Ti presensya na apo, kat adda iti umunang na iti maikadwa nga lawas sa ti binulan, Monday, Wednesday, and Friday, ti schedule na iti opisina. Ulitin tayo di ay apo, for NIA, for any NIA concerns, bisitahan tayo lang ni Ma'am Erlinda Chaloy, ijay third floor, ti munisipyo, tayo dito Sagada. First to second week apo ti kaadan na, dito nga munisipyo tayo iti aldaw, ti Monday, Wednesday, kan Friday. Kana may pakpakaamu manen na iti umaygal daw iti Sabado, Hunyo 6, 2026 daytoy SSS e-wheel schedule. Kat manen umay dagiti kama iti SSS Mountain Province ditoy munisipyo. Imbaga kon ti schedule para iti Sagada dayta ket June 6, 2026. Sa tayo apo nga lipatan nga itugot ti ID tayo para iti verifikasyon. Kapan tayo man agbayad at dadagiti dadu mga concerns. May naig iti daytoy nga SSS kata umay daapo daytoy dagiti kama tinasaong ahensya intun aldaw iti Sabado. Dagita nga rod apo, dagiti LGU updates kan activities iti daytoy nga pailaeg nga munisipalidad tayo iti Sagada.